Asayuumallunga. Inuuninni najorusullunga. Misigissusermi tunisisuusutit. Eqqissinermi tunisisuusutit. Ilinnimmi tunissutigisaq. Neriunnermik misigisitsisoq. Oqarfiginnga asayuumallunga. Nunarsuarmi inuutillunga. Eqqissinermi tuniumallunga. Avannaata Qimussersua 2007 marsip 26-aniit 31 tikillugu Qasigiannguani ingerlanneqartumi sukkaniuttoqaannerani aamma assigiinngitsunik pisoqarfiullunilu sammisassaqartitsiviuvoq. Sukkaniuttoqarnerani peqataasut ersersilaajuttai qimmeqarnerpaatullu toqqagaasoq ilisaritilaarlugu pisut assigiinngitsut ersersilaassavagut ilaatigut aliikkusersuinermiit naggataarnersiornermiillu. Qimussertarneq annertunerusumik avannaani ulluinnarni inuutissarsiornermi toqqammaviuaannarsimavoq, qimminillu paarsilluarnissaq qimmerissuunissarlu pingaartinneqartuaannarsimalluni. Ilaatigummi qimmit isumalluutigalugit inuuniarneq ingerlanneqartuarsimavoq sulilumi taamaalluni. Ulluni makkunani pisut eqqarsaatigigukkit ilinnut oqariartuutai qanoq oqaasertalersorsinnaavigit? Tassa ulloq manna tikillugu taasinngornermi soorlu malugisinnaavoq Qasigiannguit uummaarissiillallunilu inuit nuannattullu malugisinnaavugut. Taavalu tassami susoqarniarnera malunnarsiartuaalereerluni soorlu arfininngorpat pisussamut. Suna tamarmi soorlu pissanganarsiartortut isikkoqarluni. Tassa saattormiu nalunngilara taamani sukkaniukkiarnermi soqutigisalerujussuugami nuannarinnittorujussuullutillu qimussinut. Aallalerluni neriusaarisoq soorlu angusaqarluarnissamik. Tamakku nuannersorujuupput. Qanoq piumaffigissalluni kisianni qanoq oqassallunga naluara. Taamani qimussersinnaarluni tikilluni imaluunniit aallalerluni asanninnermik tuniuarnerit taakku taavalu isigalugu paasisinnaanagulu oqarsinnaanngitsoq. Oqarfigerusukkaluarlugulu ila qujaffiginiarlugu qujaffigisinnaanagulu. Tamakku eqqarsaatigalugu qimussertarluni. Qimussernerup nuannersuisa ilagivaat tassa tamakku. Sapaatip akunnerata ingerlanerani Qasigiarmiunut assigiinngitsunik sammisassaqartitsisoqarpoq aliikkusersuisoqarlunilu. Naggataarnersiornermi qimusserluni ilisimasassarsioqataasimasoq Jørgen Brønlund kinguaavinik peqataasoqarneratigut eqqaaniarneqarpoq taaq ukiut 100 matuma siornatigut Tunumi avannaarsuani ajunaarsimasoq. Qimussertartut Kattuffianni pisussaaffitta ilaattut isigisimavarput ukiut 100 matuma siornatigut Tunup avannaarsuani qimusserlutik ilisimasassarsiorsimasut tamatumalu nalaani ajunaarsimasut eqqaanialaassagutsigit. Aaqqissuuttakkatta matuma nalaani. Massakkullu inuit maani isersimasut tamaasa inussiarnersumik qinnuigissavakka. Minutsi ataaseq nikuillutik Jørgen Brønlundikkut ajunaarsimanerat pillugu eqqaaniassummik nikuilluta nipaallisimaqatiginnissatsinnut. Ataatarput qilanniittut arpit issernartut naalagaaffiit ikiuttut piumasat qilannisut nunamittaartigit. Inuusuttassinnut ullumi inuusuttut asuukkutassinnut isumassiorfigisigit. Soorlu ivaluttaaq isumassiorfigisigit asuuttortumik. Issernartumik issinnata ajortumik annaassigit. Naalagaaffik pissaanerlu naalannarsuserlu illit suliassik naassaanngitsumik. Amen. Qujanaq. Nunarsuarmi tamarmi allakkat tusaamasarsuit Jørgen Brønlundip ajunaanngitsiarnermini allagaa kingulliit qallunaatut allassimasut kalaallisut nutserneri issuassavakka imaapput: Kangerluk 79-imi ajunaarneq pivoq. Sermersuakkut angerlamut ingerlaniaraluartilluta. Novembari qaammataasoq uanga maanga pivunga. Qaammat nungukkiartortoq ingerlaqqissinnaajunnaarlungalu isikkakkut qequnneqarnermit taarsuarmillu. Ilama timaat kangerluup qeqqani sermersuup sioraani 2,5 miilit missiliorlugu nassaassaapput. Hagen toquvoq 15. november, Muuliusilu ullut qulit missaat qaangiuttut. Jørgen Brønlund. Qujavunga puigorsimaneqanngimmat. Aatagigaluama illoraa. Taavalu ataatama ateralugu. Ataataga 1908-mi inuusimagami. Aatama tusarniaaleramiuk atsiussimavaa ataataga inuummat. Jørgen Brønlundip. Taava atii pingasuupput qiterliulluni Jørgen. Qujarujuppaa puigorsimaneqanngimmat. Qujan. Tassami nunatsinnut ukiuni tuusintilikkaani tulluusisaarnitsinni Inuuinnarnissatsinnut qimmeq pingaaruteqarluinnartuuvoq. Nunarsuarmi najugarput isorartoqaaq inuillu nunamik najuinnissinnaasut ikittuinnaalluta. Ilisimavarpummi inuiaat allat tulluussarfiginiartarsimagaluaraat nunarput qimmersi piginagu uummavigisinnaannginnamikku nunguttarsimapput. Imaluunniit nunarput inuuffigisinnaasarsimanngilaat taamaattumillu qimaqqiinnartarsimallugu. Nutaatut ippassaq ataatsimeersuaratta malittarisassani ikkussimavarput unammissutut nutaaq, taamatut oqaatigisinnaagaanni tassa qimmit qimuuttoqatigiit kusanarnerpaat taallugit. Taanna siulliutilaariarlugu, taava tassa dommerinik naliliisussanik pingasunik toqqaasimavugut nunaqqaminngaanniit ataaseq. Aamma kattuffiummi ataaseq taavalu aamma aappaani aaqqissuisussaminngaanniit ataaseq. Aluu tamassi. Ullumi ippassarlu oqimaalaartupiummik suliaqarsimavugut. Tassami qimussit 40 qimmii misissorsimavugut qimmimit qimmimut. Taamaattumillu oqimaangaatsiarsimavoq suliassaq uatsinnut, kisiannili paasilersisimavoq uniffigipput ataaseq. Toqqarneqarsimavagut pingasuulluta nalilersuisussatut isumaqatigiissutalu tamatta nanisimavarput uagut qimmeqatigiit kusanarluinnartut piginnittuuvorlu Aqqalunnguaq Mølgaard. Qeqertarsuarminngaanneersuuvorlu. Aqqalunnguaq Mølgaardip oqaluttuuppaatigut qimmini qimmiaraaneraniillu kingulleerissartarlugillu siulleerissartarsimallugit. Qimmit meqqui sianigalugit ukiariartornerani kataleraangata illaalaarlugit tiggusimaneri piiartarsimallugit aamma oqaluttuuppaatigut. Ukiuuneranilu qimmit pitussimaffii ajortileraangata anakuiaalluni allamut nuulaartarsimallugit. Qasigiannguaniissimanissinnut qujarusuppugut, nunaqqatigiiusugut ikittunnguugatta, kiinani nutaanik takunissaq qilanaarisarparput. Maaniinnersilu nuannareqaarput, neriuppugullu maaniinnersi nuannersumik eqqaamasaqarfigisarumaarissi. Avannaata Qimussersui ikiortaasut ilaqutaasullu avataaniillu aggersimasusi tamassi angerlamut ingerlalluarnissassinnik apuulluarnissassinnillu nunaqqatikka sinnerlugit kissaappassi. Nunaqqatisi Qasigiarmiunik inuulluaqqutinniarisigit, nuannersumik unnussiooqatigiissinnissassinnik tamassi kissaappassi. Soorunami ulloq kingulleq aaqqissuisuniik pokalinik assigiinngitsunik akissarsitsisoqarpoq. Maannaqqugaluarparput Thomas Thyssen. Ersaattaatikuttoorlugulu. Tuma, tuma. Maaniilaassuutinngooq. Taavalu maannaqquarput ullumikkut ingerlaniunnersuarmi normu etiulluni tikittoq Avannaata Qimussersua Jørgen Christensen maanga tikilluaqquarput. Immiorfik Carlsbergiminngaanneersoq pokaleq paarinnitsigisimasaata massakkut paarinnitsiginiassaanut tunniutissavaa. Aammalu Uummannap Kommuniani Ivanterpokaali Avannaata Qimussersuanut ullumikkut normu etsiusumut Jørgen Christensenimut siorna etsiusimasumik tunniunneqalerpoq. Una pokaaleq Pilersuisuminngaanniit Ivanterpokaaleq assartorneqarnermini innarlersimagami neriorsuisimappullu nutaamik innarlerneqanngitsumik taarsissallugu. Massakkut tiguallassuaq taartissaa pissarsiariumarpaa. Siornalu pokalinnannikuusoq. Massakkut pokalinnattumut tunniuppaa Avannaata Qimussersuanut Jørgen Christensenimut, ersaatsaatilaarlugulu. Tuumamut qujavugut paarserluarsimaneranut, qujaguttoorpugut, neriussuugullu aappaagugut Jørgen Christensenip paarilluarumaarai. Taamaalilluta quttamigaagut Jørgen Christensen pattaateqqilaariartigu, nipissaa tamaat. Taavalu inuusunnerpaaq unammisuni maanga ingerlaqqussuarput Kaalertaaq Andersen. Malik. Taavalu ersaatsaarlugu nipissaa tamaat. Taavalu massakkut unammisuni angajullersaq tikipparput. Maangalu aggeqquarput Viili Siegstad Ilulissat Kommunianinngaanneersoq. Kaalertaat Andersen 15-inik ukioqarpoq. Jeg prøver det nogle gange efterhånden også. Jeg ved ikke, hvorfor den kan få lov at Taavalu Viili Siegstad Ilulissaninngaanneersoq 61-inik ukioqarluni. En, to, tre. Qimmeqarfinni atungajuartuartoq maannakkumut sukkanniuttarneq qimussimik qaqugumut atagili pingaartitaalluni. Allanaqami aaku tuusaasigit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimugussagaasimapput qimuttui tamarmimmi piumaaqaat anngukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq sakkortusillaraangat nuanneqaaq. Ingerlasaarutitattukkat amerlaqaat ilaasalu atorluartaqaat iparaataq allunaaq. Isertungaatini anikka tusaaviuk qimmilu sukkatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortara kisimiimmi nalunngilaa isertungaatini. Tikilinnaqami aaku pissanganaq ikkusaqami taakku siullissat nersungaarniartigilli tamaviisa taakkummata pissutsinik atajuartitsisut. Isertungaatini anikka tusaaviuk qimmilu sukkatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortara kisimiimmi nalunngilaa. Naa, naa, naa. Anuappa, unguilarujuppit? Aa, kimiinngorput? Ja, kisanaavi. Miitip. Maanna Miitip. Kina Miitiusimaneq? Asiusimaarunnaartut. Qanoq qaqaat? Tassa 200. Tassa taakku. Tassa. Kinaana Miitip? Immaqa iluliarniaq. Taakku. Massakkut maani unammeqaterpassuaqarputit, tassami katillusi 40-uusi. Sisimiuniit aamma mobiliani sianerpoq. Utaqqilaarallu. Atu. Tigulaarniarallaak unitsikkallalaarpoq. Aluu. Nå, ajunngilaq. Ajunngilaq. Qaquaatigunngooq. Qaqusaavugunngooq. Aap. Aap, suu, taama.